Abantu abakhoyo apha mabandingqinele okokuba mna Mfuneko Jojozi ndithabatha wena Faith akhona Mzamo soon to be Jojozi ukuba ube ngumfazi wami otshatileyo ngokomisa longcwele kaThixo ndibe nawe ndikugcine ususela kule mini nangemihla yonke ezayo ebumnandi nasebubini ebutyebini nasebuhlonjini emikhuhlaneni nasekuphileni ndize ndikuthande ndikuxhase ndide zathi nokukufa ndisitsho nje ke ndinyanisile ngenhliziyo yami yonke yakhona Uthixo uyise uThixo unyana uThixo umoya oyingcwele makanisikelele anilondoloze anigcine Inkosi mayibe netarhu phezukwenu inikhangele ngobubele bayo ize inizalise ngentsikelelo yomoya nobabalo nihlalisane kakuhle kobubomi bukhoyo kuze nidle ubomi obungunaphakade kwilizwe lizayo Ibakeke umuntu okwazi uzithoba cela uqala funeka uyazi ba ingxaki ke leyo Thixo kanisikelele bethu na Siyambulela uNkulunkulu ngane Umfazi uyahlonishwa mntanami umfazi Mina ke phuna ufuze uyisho mntanami uyamazi uyisho indlela enithanda ngayo Ndivile into kokuba umyeni wakho is a mama's boy Thanda la mama thobela namama Ngaloo ndlela ke uza kuyiwina inhliziyo yakhe Ndikulento ye-unity ne-two guidance ngale keki. Nenza ntoni? Niqala the sweetness journey yobomi benu. Ndikhumbula ilanga ndizinikela kuwe sasihamba sisobabini ndizinikela Siyadinga ba kuqhubeleke kukhanye kwakhanya ekhaya kukhanyisa wena kwakhanya Enkosi